piosenka. Nie, no nie, a Adelina Evelyn. A Hami Pan. Z herezji, z herezji, z herezji. Ale z herezji. Śpiewane i to przedostatnie. Chodzimy, chodzimy, nie. Chodzenie. Dobra. Chodzenie, chodzenie, o. Hami Pan jest skończył program, będą... Lecimy. Anioł diabeł. To kłócił się diabeł z aniołem o rację, każdy wściekle broniąc swojej filozofii. Uznali, że o drzewie owoc powie prawdę, muszą więc ich ziarna wszczepić człowiekowi. Pierwszy anioł, gdy spotkali myśliwego, co pewnie mierzył z łuku w serce powej łani, bezszelestnie na ramieniu przysiadł jego, szepnął: siła to móc zabić, a nawet nie zranić. Myśliwy jak rażony opuścił łuki strzał, poczuł ciepło w sercu i wyszedł z ukrycia. Idąc do domu, myślał, co się stało, jaką cenę zapłaci za darowane życie. Anioł i diabeł szli za nim do progu, za którym w ciemnej izbie spała jego żona. Z twarzy poznali, że zna gorycz głodu, znało ją też dziecko śpiące w jej ramiona. O biedny człowieku, co ja ci zrobiłem? Pewnie czart przeklęty pęka z satysfakcji. Diabeł nic nie mówił. I zamyślił się chwilę, czyżbym się pomylił? Czyżbym nie miał racji? Poczucie porażki obu ugodziło, ale przyszła pora na szatańską próbę. Ruszyli więc dalej, by się wyjaśniło, czyje ziarno szczęście da, a czyje zgubę. Szukając człowieka, zaszli aż do miasta. Tam na targu żebrak w prośbie składał ręce. Obok przystanęła majętna niewiasta, szukając cennych monet w zdobionej sakiewce. Diabeł niby tancerz zakręcił pirueta i już niewidzialny jak dół chaleje. Ściąga sznur sakiewki zmieniona kobieta, wbija wzrok w biedaka, szyderczo się śmieje. Przestań jęczeć, człowiecze, ty do psa podobny, a może ty psem tylko w ludzkiej skórze. Próżno szczepić język, bądź wciarty niegodny, twoja egzystencja sprzeczna jest naturze. Słowa te jak młoty obiły biedaka, skorupę marazmu ruszą z biednej chwili. W skrytym pod nią mięsie to godność człowieka, krawędzie obuchów głęboko utkwiły. Bólce nie powala, ale każe powstać, szykując do czynu, rozplątuje ręce, zmusza, by na nowo przyjąć taką postać, której nawet zwierzę nie śmie nazwać zwierzem. Miałem dać ci tryumf, o kobieto biedna, żalom upustając, diabeł ścicha jęknął, a wzgardziła tobą kreatura nędzna. Wtem ze łzami w oczach anioł przed nim klęknął. Czarcie, miałeś rację, a ja się myliłem. Powstań z kolan, durniu, i już nie drwi ze mnie. Potrafię przegrywać, wiem, że zwyciężyłeś. Jak to zwyciężyłem, przegrałem i nie drwię. I tak do dzisiaj między nimi kłótnia, wciąż próbują wszczepiać w nas nowe ziarna. I nie odgadniesz, który szepce ci do ucha, i nie ocenisz, czy próba się udała.
potem. Dziękujemy.